Ní chalam Larry agus an chéad cheol tar eile atá agan in eis chuirigh fáilte ribh Damien Mullane leabhardal. Agus an 8ú amíar an Commartas Damhsa an Sean Nós idir gabhlion déag agus 5 bliana déag as list na gat corrad drom a rúisc a gandaid léatrama chuirigh fáilte ribh Edwina Ní Eocháin leabhardal. Tá Tara ag Damhsa le 5 bliana nuas tá sí ranga sé sa bhanscoil bhí sí canna freisin seanan sí an adóg agus duine eile dus na Damhsaí a bhí páirteach in san All-Ireland talent show le Sean Nós ar an tSionann. So maithú Tara. Maithú Tara an Tommy Hart Dearnach sa dara Commartas Damhsa Sean